Dusche von Matthias Zech. Duscht du dusche? Hä? Was du ich due? Ob du dusche duscht? Dut die Dusch? Hä? Ob die Dusch dut? Ob die Dusch was dut? Ob die Dusch dusche dut? Ah jo, die dut, die Dusch. Dut die ach warm dusche? Narre die Lusche dun warm dusche. Aldi Duschregel aus Dudehofe, Sibirie. Hä, hä. Spar der dei Sprich, alter Dummbabbler. Ich du doch mein Wersching zum Wäsche net in e eiskalti Dusch dunke. Do geht jo die Seef nimmi aus de Hoor. Hab mich als kleiner Knopp lang genug unners Kalte ducke misse. Alla, was jetzt? Dut se's warm? Ah jo, die dut ach warm. Warm un kalt, wie de witt. Oh, des werd mer gut due. Dummel dich, warm dut se net lang. Okay, ich du mich dummle beim Dusche, dass d' ach noch dusche kannscht. Dabber, dabber, drunner unners Duschkäppel. Dann du ich jetzt dusche gehe. Hä, was dut der weh? Nee, weh dut mer nix. Ich du dusche gehe. Ach so, du dusche jetzt doch dusche. Wieso doch dusche? Weil vorhin hot's net so ausgesehe, als ob du dusche dätscht. Was is mit meim Dez? Dein Dez? Den wollscht doch net kalt abdusche? Ah, du machsch vielleicht Fez. Nix Fez. Vorhin hot's net so ausgesehe, als ob du dusche dätscht. Ha jo, do war ich jo noch do bei der. Un noch net do drin in der Dusch. Doucement, doucement, do drin in der Dusch. Pass uff, pass uff, do is es ganz schä Duschber drin. Hä, hä, des is e Duschberi-Dusch. Ja, dut die Duschlamp net? Is die futsch? Die Dusch dut, die Duschlamp dut net. Duscht halt im Dunkle dusche. Muscht im Dunkle dusche, sunscht werd's nix mim Dusche. Nimmscht e sogenannti Erlebnis-Duschber-warm-Dusch. Machscht e Event draus, e dunkel-warm-Dusch-Event. Hä? En Tipp: Duscht do dabei laut singe. Des dut im Dunkle die Angscht un die Geischter vertreibe, bsonders unner de Dusch. Du Dummbeidel, hoscht du enner gedudelt, ich geh doch net ins Dunkle dusche. Kummt mer net in die Dutt. Selwer Duschber, du Dussel, du Saudummer. Alla, statt ze dusche, do dut's dann ach en Duppe-Deo. Guck mich a. Ich hab ach net geduscht, weil die Duschfunzel net dut. Hab mich schun die ganz Zeit gewunnert, warum ausgerechnet du im Dunkle dusche due willscht. Mer war des glei zu deppisch. Hä?